Evet, yoğurt mayalama kabı yaptık bir adet. Bunu anneme için ürettim ama bundan aynısından satışa da sunacağım birkaç tane. Bunların içini bu derinlikte oyabilmemin tek yegane sebebi bu AFK el aletleri. Mehmet abiye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten muhteşem ürünler üretmiş. Bunlar olmadan önce ben iki elimde bağlı çalışıyormuşum tornanın başında ama bunlar geldi gelelim muhteşem derecede işçilik vermeye başladık. Biraz ayrıntıya daha fazla girebiliyoruz ve muhteşem ucundaki karbürler herkese tavsiye ediyorum torna işi yapanlara.